Cama kuni molweni azibusela mamCirha noJaholo Ntswentsi umhlanhla uqhanqolo hlomni bhuti lidala ngoba nembondo yazibusela kamama nolwandle bethu nani cela ukuxolo ngokwenza ivideo ngexesha qha ndifuna unazisa nje andizofumaneka kakuhle between Tuesday Wednesday ndifumana kakuhle Friday even Thursday because icawa but ndizobe ndigqibile ngeentsebenzo nazo by Thursday morning ngolesine icawa bethuna ndizilile so andizokwazi uphinda ndiposte ku-Facebook as from tomorrow Wednesday and Thursday. Zawuqasa ke uphinde ndibukele kwinto endidibese no-social media on Friday ngoba neentsebenzo ezinzima bethuna zokukhulula abantu abasuka kude funeka ndihloniphe nam ndizole camagwini ezintsebenzo ke ayizontsebenzo ndizonibuza ngazo apha ku-Facebook okanye ku-WhatsApp camagwini abantu bebezile bazokuhlola basuka kude babuyela komawabo kude basuka kude kakhulu bayaphinda ngoku bayabuya igroup ke ethile basuka kwindawo ngeendawo andithathi kodwa ke more than 7 kule group for ezintsebenzo ziyalalisa ke abantu bayalala phaa emacirheni ngoba funeka balale phaa i2 days sebenze bephaa bangaphumi wena mntu ke unomdlana ufuna ukukhululeka wena mntu webusiness wena mntu uphangelayo wena politician wena ntoni akho ayikhethanga mntu actually but asiyincokoli apha efowunini bethuna ukuphakamisa nje kubuyisa nje intlahla akho nto ingako camaku kodwa ke ikhona ngoba impendulo abantu babuya nazo andizofumaneka ke izithandwa zam apha ku-Facebook ndiyasebenza ngomso ndiyahlola ngomso kuyahlolwa nangoLwesithathu ngoLwesine kuhlolwa because imini inkonzo ngoLwesihlanu kuyahlolwa ngoMgqibelo kuyahlolwa nolwandle lukhona izifutho zikhona ezinye ke izinto noziva esigodlweni ikhona inamba ndizoyibhala kodwa apha mandikhe ndithi 078 332 3086 number yam kaWhatsApp mandiphinde 078 332 3086 ibe khona ke nale katata ikhona le katata ithi owiqala ngo-082 nayo nzoyifaka for abantu abafuna ubuza ngee-products khumbule besesine-products ezintsha sathi sinane-combo yomsebenzi already abantu sebesithetha kamandi kakhulu nam ndisike andakholelwa bambi sebesithi baya kwii-interviews ndiyavuya ke camako ndiyavuya kakhulu sesithi ke ukunqula kukuthandaza ukunqula kukucenga ikhona ke nekhombo yabantwana abantwana abancinci ikhona ilaa khombo yethu seyila 300 ke yona ke sisithi ke ukunqula kukuthandaza unqula